Hola, soy Asia y hoy voy a hablar para la tos del fumador. ¿En qué personas podemos encontrar esa tos? Pues el nombre lo dice, en los fumadores. Pero no solo en las personas que están fumando, ¿vale? Porque hay tipos de fumadores, ¿vale? Esto ya lo he explicado. Los tipos de fumadores hay activos, pasivos. Los activos son las personas que están fumando y los pasivos que están respirando, ¿vale? Una persona que es fumador pasivo, la puede tener esa tos sin ningún problema, ¿vale? Por eso es muy importante. Si vives con personas que no fuman, es mejor alejarte, salir a la terraza, fuma, pero no adelante de esa persona. Pero también ese olor del tabaco se queda en la ropa. Hay fumadores terceros. Así que si estás fumando, intenta que estés fuera y tu ropa que huele del tabaco, apártela de los niños, por ejemplo, o em, de las personas que está dentro en la casa, ¿vale? Porque este olor también se respira, ¿vale? No es el humo, que es humo. El humo es la causa, ¿vale? Pero este olor también no es bueno, ¿vale? La primera causa de esa tos es el humo, ¿vale? Entonces, si la causa ya la sabemos que es el humo, entonces tenemos que eliminar esa causa. ¿Qué exactamente hace el humo? El humo paraliza los cilios. ¿Qué son los cilios? Los cilios son como el pelo, ¿vale? Pero los cilios se mueven, ¿vale? Su trabajo es cuando detectan moco, partículas extrañas, em, que lo expulsa del cuerpo, ¿vale? Pero el humo cuando entra, los cilios se paralizan, se quedan así, no pueden moverse, no pueden hacer su trabajo. Y ese momento, cuando no pueden moverse, se quedan así, ¿no? Es el momento perfecto que las toxinas se quedan dentro, en los pulmones, ¿vale? Pero el cuerpo no se lleva para nada bien con el humo y buscará el momento perfecto que puede eliminar esas toxinas, este moco, ¿vale? Esa tos es muy común por la mañana, ¿vale? Y ahora explico por qué. La persona que está fumando, fuma hasta que se vaya a dormir, ¿no? Pero tiene horas después que no está fumando. En este momento, el cuerpo ha encontrado el momento perfecto que puede eliminar, ¿vale? O sea, los cielos se despiertan y ahora tienen un trabajo que tienen que eliminar, o sea, tienen que limpiar y proteger las vías respiratorias. Se despiertan y por la mañana cuando se despierta la persona tiene una tos muy fuerte, ¿vale? Porque el cuerpo quiere expulsar, pero la persona que hace con el café vamos a fumar, ¿no? Otra vez para realizar los cilios. Cada vez se acumula más moco y cada vez se desarrolla más tos, ¿vale? La causa ya la sabemos que es el humo. Los síntomas. O sea, ese humo puede afectar o sea, todas las vías respiratorias. Puede provocar irritación de las gargantas, sibilancias, dolor en el pecho, que son los pulmones, y el humo va hasta ahí, ¿no? Em, Dificultad para respirar, el moco, la formación del moco, ¿no? El moco puede tener colores como blanco, amarillo, verde. Con la tos puede salir y sangre, ¿vale? Y eso ya, a ver, si fumas, para mí siempre es bueno, si tienes esa tos, hacerte eh,
visitas con el médico para que haga sus pruebas y a ver si no tienes algo más, porque los fumadores y también no fumadores, que son fumadores pasivos, pueden tener enfermedades cardíacas. Esto ya lo he explicado en mi vídeo del tabaco. Puedes tener tipos de cáncer, ¿vale? Así que, a ver, el tabaco no es para nada bueno. He escuchado que hace poco que después de comer es bueno fumar. Para mí el tabaco no es para nada bueno, pero bueno, si para esa persona es bueno, pues es bueno. No puedo decir nada. ¿Cómo podemos eliminar esa tos del fumador? No se puede eliminar esa tos si no dejas de fumar. Sé que dejar de fumar es muy difícil, pero no es imposible. Hay terapias que pueden ayudar, ¿vale? Terapias como acupuntura, terapias auriculoterapia, ¿vale? Hay otros tipos de terapias que pueden ayudar a dejar de fumar. Lo primero es voluntad. Quiero dejar de fumar, ¿vale? No es lo mismo que vas en una terapia cuando quieres dejar de fumar que cuando vas en una terapia solo para probar. Y cuando vas en la terapia y cuando sales del sitio y empiezas de fumar. A ver, solo para probar, ¿no? A ver, el momento cuando empiezas la terapia tienes que tirar todo y seguir con las pautas que te están dando. Si no, no puedes dejar de fumar. No puedes eliminar esa tos, ¿vale? Y la única manera para eliminar esa tos es dejar de fumar. Fuera el humo. También, si tienes amigos que están fumando, pues puedes pedir que no fumen delante de ti o te puedes apartar tú. En la calle sí que es imposible que no te puedes encontrar con una persona que está fumando. Te puedes alejar y ya está. A mí lo que me molesta mucho es en las paradas del bus, que un montón de gente fuma, ¿vale? Y directamente yo empiezo a toser, ¿vale? Así que yo no fumo y no me gusta que una persona que fuma delante, o sea, al lado mío o cuando estoy hablando con esa persona, no me gusta, porque me siento luego mal, ¿vale? ¿Qué podemos hacer? Beber mucha agua, ¿vale? Para facilitar la tos. El agua también puede ayudar a respirar mejor. Movimiento. A ver, si quieres dejar de fumar, eso no quiere decir que para que no te encuentras con personas que fuman, que te vas a quedar en casa en la cama. El movimiento activa los sistemas, ¿vale? Todos los sistemas. Así que si quieres moverte para dejar de fumar, es algo bueno para limpiarte, ¿vale? También evitar cosas estimulantes, lácteos, también todo lo que puede provocar formación de moco fuera, ¿vale? Ducha con vapor, gargaras con agua tibia y sal. También es muy bueno. La sal deshincha y también desinflama y el agua también es muy buena para la garganta. O sea, es como está calmando 2 veces al día. En principio, luego ya poco a poco te puedes quitar. Terapias. Sé que detrás de un fumador hay algo, ¿vale? Buscar cuál es la causa, siempre cuál es la causa. Si no tratas la causa, es que no puedes hacer nada. Hasta mi próximo video.